De Fuuss, deen hei sou ganz majestätesch sëtzt, ass als Erënnerung un de Lëtzebuerger Auteur Michel Rodange opgeriicht ginn. De Michel Rodange huet Geschichten a Gedichter op Lëtzebuergesch geschriwwen. Dat war virun 150 Joer eppes ganz Besonnesches, well déi meescht Bicher vu Lëtzebuerger Auteuren deemools op Franséisch oder Däitsch geschriwwe gi sinn. De Michel Rodange huet och eng Geschicht iwwer ee Fuuss geschriwwen, de Reenert. Am Fong ass et keng Geschicht, mee eng Fabel. Dat heescht, an der Erzielung kënnen d'Déiere wéi Mënsche schwätzen a verhale sech och wéi Mënschen. De Fiisschen hei ass 1932 mat groussem Tamtam um Knuedler an der Stad ageweit ginn. D'Skulptur gouf gezeechent vum Moler Jean Cureau a vun de Sculpteure François Demuth an Ernest Grosber aus Stee gemeesselt ginn. Fannt der net och, dass de Fiisschen engem Hond änelt? Et gëtt gezielt, dass ee Professer aus dem Lycée des Arts et Métiers säin Hond geholl huet, fir Modell ze stoen. De Fiisschen ass esouguer eemol geklaut ginn, mee Gott sei Dank gouf en no puer Joer nees erëmfonnt. Fir dass dat awer net nach eemol geschitt, steet de Fiisschen elo hei am Lëtzebuerg City Museum a gëtt gutt bewaacht. Eng Kopie vum Fiisschen steet zënter 1981 um Knuedler.